Hobbit merupakan sebuah bangsa yang penting dalam fiction-fiction tulisan J.R.R. Tolkien. Bilbo Baggins dan anak saudaranya telah mengubahkan imbangan kuasa Middle-earth meskipun tiada kuasa politik maupun kekuatan fizikal. Sekecil-kecil cili padi, pedasnya membanjiri mata Sauron, dan akhirnya Middle-earth pun aman. Keluarga Baggins mengamalkan gaya hidup yang disukai ramai, luar bandar dengan udara bersih karena tumbuh-tumbuhan, dan sedikit tertanam di bawah tanah. Purata tinggi mereka pun hanyalah semeter. Tanpa disangka, suatu masa dahulu ada kelompok manusia yang seakan-akan kerdil. Dipercayai kelompok ini merupakan pecahan daripada Homo habilis, yakni manusia yang ditemui di Afrika sekitar 1,75 juta tahun dahulu. Nama Homo floresiensis diberikan sepenuhnya tempat di mana rangka mereka ditemui, yaitu Pulau Flores di Indonesia. Di pulau inilah manusia berkenaan hidup sekitar 54.000 tahun dahulu, berdasarkan Australian National University 2017. Homo floresiensis memang sudah lama tinggal di Pulau Flores. Saintis pernah menemui rangka berusia 80.000 tahun pun yang asalnya dipercayai mempunyai sindrom Down. Analisis-analisis susulan terutamanya di bahagian kepala mendapati bahwa hipotesis sindrom Down tidak terbukti benar, mengikut Midwestern University 2016. Bertahun-tahun juga saintis bergelut untuk mengenal pasti jika mereka ini benar-benar kelompok manusia baharu, ataupun Homo sapiens yang rendah. Bukan badan mereka saja yang kecil, otak pun didapati kecil juga, berkemungkinan karena gejala kerdil. Tetapi kebolehan mental Homo floresiensis masih lagi mantap, karena mereka sangat mahir menggunakan peralatan batu dan juga menyembelih hewan untuk dimakan. Morwood 2005. Dan mereka juga mampu menguasai api. Satu kebolehannya mengesahkan status mereka sebagai manusia, bukannya binatang. Aras laut pentas Sunda yang didapati rendah ketika itu memberikan saintis satu lagi petunjuk tentang kebolehan Homo floresiensis. Mereka tiba di Pulau Flores berkemungkinan dengan menggunakan rakit dibuat daripada bulu, mungkin sekitar 1 juta tahun dahulu. Wemen 2012. Kemudian mereka mengamalkan kehidupan monogami yang menjaminkan kemandirian di pulau ini. Makanan diperolehi dengan cara memburu. Makanan mereka yang bertulang pun ditemui mempunyai kesan potongan, bukannya punyahan. Malah gua di mana ada rangka mereka ditemui turut menyimpan artefak-artefak batu sangat banyak, pernah digunakan untuk memudahkan kerja mereka. Kelompok Homo floresiensis malangnya menghilang dan pupus. Orang yang paling muda ditemui dalam keadaan rangka daripada zaman 60.000 tahun dahulu. Peralatan batu pula paling awal sekitar 50.000 tahun dahulu. Kedatangan manusia modern, Homo sapiens telah mengubahkan imbangan alam, sehingga mereka tidak lagi mampu hidup. Kejatuhan manusia ini sebenarnya selaras juga dengan nasib menimpa Homo neanderthalensis di Eropa. Dalam tempo 5.000 tahun selepas kedatangan manusia modern, mereka pun secara perlahan pupus. Neanderthalensis dipercayai membiak bersama Homo sapiens. Sama ada Homo floresiensis dibunuh secara berangkaian ataupun membiak bersama, hanya masa saja akan menentukan. Itu pun jika ada bukti saintifik yang mengesahkannya. Rangka Homo floresiensis sudah tidak lagi ditemui dalam tempo 46.000 tahun dahulu, karena semuanya Homo sapiens. Di sini pun jelas, dalam tempo 5.000 tahun, Homo sapiens menjadi manusia dominan. Malah peralatan batu Homo floresiensis yang diperbuat daripada tulang haiwan pun tidak lagi ditemui. Kebangkitan dan kepupusan manusia ialah suatu topik yang sangat menarik untuk dikaji, dan zaman prasejarah menyembunyikan misteri besar untuk dirungkaikan sains.